Au 115 rue Camille Groult nous arrivâmes, par un hiver paisible en 1959. Ce fut notre premier logis digne et décent, où nous prenions racine en regardant le temps. Devant nous se dressait une usine oubliée, dont l'ombre au firmament semblait se prolonger. Autour, rien que des champs et des terres austères battus par les grands vents qui couraient la plaine entière. C'était comme une île au milieu des sillons, un royaume perdu pour nos jeunes saisons. Les murs silencieux semblaient garder l'histoire d'un passé disparu dans les brumes du soir. Quelques rails rouillés fuyaient vers l'horizon gris, portant un wagonnet comme oublié de la vie. Il restait immobile au bout de son chemin, veillant sur les années qui ne reviendraient point. Au pied de l'immeuble s'étendait le parking où dormaient les voitures jusqu'au matin voisin. Sous le ciel changeant au fil des 4 saisons, elle formait un cercle au cœur de l'horizon. Derrière s'étendaient des vergers et jardins où poussaient librement les arbres du terrain. Nous y vivions heureux, sans fortune et sans bruit, dans ce petit décor qui enchantait nos vies. Ma sœur y trouva un jour un géranium fleuri, qu'elle rapporta fièrement à notre mère ravie. Parfois nous franchissions le mur d'un bond léger, pour cueillir quelques pommes dans le verger voisin. Le goût de l'interdit parfumait nos festins et rendait ces larcins plus doux à partager. Moi, je dormais le soir dans l'entrée de la pièce, sur un étrange lit qui n'avait rien de prince. Il fallait le plier puis le déployer lentement, en 3 lourdes parties grinçant lugubrement. Une fois installé, ce meuble torturé ressemblait davantage à quelque voie ferrée. Montagnes et vallons y formaient leur relief et le sommeil fuyait ces sommets imparfaits. Impossible d'y rester allongé sur le dos, tant ces bosses semblaient défier tout repos. Mais je me répétais, pour oublier ma peine, un Indien dort partout sous l'orage ou la plaine. Et lorsque près de moi veillait mon chien, compagnon de fortune et gardien du quotidien, l'inconfort s'effaçait dans les jeux de l'enfance qui transforment les nuits en terre d'espérance. Sur ce vieux lit branlant reposait mon trésor, quelques petites autos que j'aimais comme l'or, et des revues cachées, secrètes et divines, que j'avais dérobées aux boutiques voisines. Ainsi vivait mon monde modeste et merveilleux, entre chants, vieux wagons et rêves audacieux. Et dans cet univers que le temps a défait, l'enfant que j'étais garde encore ses secrets.